Bore da a chroeso i'r Oedfa. Does gen I ddim syniad pwy sy'n gwrando, ond pwy bynnag I chi a ble bynnag I chi, mae'n braf cael eich cwmni, a braf cael cyfle I rannu neges a gweddi. Gobeithiwch bod chi a'ch teuluoedd yn cadw'n saff ac yn iach. Luc pennod 24, adnodau 13-35 yw'r darlleniad ar gyfer y Sul yma. Ac fe fydd y myfyrdod yn seiliedig ar hynny, os ydych chi am ddilyn gyda'ch Beibl eich hunan. Bydda i'n defnyddio fersiwn Bible.net y bore yma. Ond fe ddechreuwn ni gyda gweddi. Arglwydd ein Duw, rwy ti wedi plannu yno am y deheuad amdanat a'r awydd ithgeisio. Helpa ni nawr I ddarganfod arwyddion dy bresenoldeb. Dy gariad yn cyffwrdd yn calonnau a thysbryd yn agor yn feddyliau. Rydyn ni'n diolch am bob cyfle a ddaw I ni heddiw I weld a theimlo dy bresenoldeb. Ymrydferthwch dy greadigaeth, ngharedigrwydd ffrindiau a chymdogion, ynghariad yn anwyliad, yn wir ymopeth hardd a da. Diolch am yr arwyddion at bresenoldeb yn yr argyfwng presennol. Waith a gofal difluno, meddygon, nyrsys, gweithwyr iechyd a gofalwyr, dros y rai sy'n dioddau. Yng ngwasanaeth teulu, cymdogion a ffrindiau, dros y bregus a'r rhai sydd mewn perygl. Yn y galwadau ffôn i'r unig a'r gofidus. Yn y negeseuon o galondyd, yn rhoi hwb a chodi gwen dros y cyfryngau cymdeithasol. Ac ym mhob un sy'n dangos ysbryd anhunanol ac ystyriol o eraill. Yn y munudau nesaf yma, helpa ni brofi dy dagosrwydd yn yn geiriau a'n gweddiau, ac yn arbennig yn Iesu, yr un sy'n dweud, mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld I wedi gweld y tad. Ewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Tad, yr wnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, wnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel am y ddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eseiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawsoch chi eriod eich dal yng nghanol dadl pobl eraill, a ddim yn siŵr beth i'w wneud. Os dofech chi'n cofio siwd wnaethoch chi ymateb? Ai teimlo'n anifyr a chadw'n dawel wnaethoch chi? Neu gerdded bant falle? Wnaethoch chi drio myrryd a newid y pwnc? Neu jyst gadael i'r peth redeg I gwrs? Yr unig peth weda I gobeithio bod chi ddim wedi cymryd ochr. Oes, mae sawl ffordd posibl o ymateb, a does dim sicrwydd pa un sydd yn iawn. Ac wrth gwrs, mae'n mynd I ddibynnu lot ar natur y ddadl. Na mae'r stori sydd yn darlleniad y bore yma yn dechrau gyda Iesu'n camu mewn I ddadl rhwng dau deithiwr. Fe geir y stori ar ddiwedd efengu Luc ar y ffordd I Emais. Stori gyfarwydd a stori hyfryd, am ddau o ddilynwyr Iesu yn penderfynu gadael Jerusalem ar ddydd yr atgyfodiad a mynd yn ôl I Emais, y pentre lle roedden nhw'n byw. Gadewch I ni wrando ar ddechrau'r stori. Yr un diwrnod roedd dau o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd I bentref Emais, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw, ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd am fod Duw wedi rwystro ag I nabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am beth ydych chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond. Sylwch chi ar y geiriau gwahanol mae Luc yn ei defnyddio wrth ddisgrifio'r siarad fi rhwng y ddau. Yn ddiddorol iawn maen nhw'n cryfhau bob tro. Yn gyntaf mae Luc yn dweud fod y ddau yn sgwrsio, hynny yw nhw'n cael chat a'i gilydd, rhywbeth i ni gyd wedi gwneud siŵr o fod wrth gerdded gyda pherson arall. Yn yr adnod nesaf mae Luc yn dweud fel hyn, wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen. Nawr mae'n debyg fod y gair Groeg mae Luc yn ei ddefnyddio fan hyn yn golygu anghytundeb, disagreement. Hynny yw, yr awgrym fod y chat wedi troi yn rhywbeth mwy difrifol, fod y gres wedi codi rhywfaint, a'r lleisiau falle'n dechrau codi. Ond erbyn y frawddeg nesaf, mae Iesu yn gofyn iddyn nhw, am beth ydych chi'n dadlau a'ch gilydd? Ystyr hynny yn llythrennol yw, beth yw hyn rydych chi'n taflu at eich gilydd? Hynny yw,
Roedd geiriau cryf yn amlwg yn cael eu cyfnewid, cwmpo mas go iawn. Rhywbeth sydd oedd petai'n cael ei gadarnhau gan y frawddeg ola glywson ni gynne. Dyma nhw'n sefyll yn stond. Hynny yw, mae'n amlwg I bod nhw wedi ymgolli mor llwyr yn y ddadl, fel I bod nhw heb sylweddoli bod rhywun arall bellach yn cerdded gyda nhw ac yn clywed beth roedden nhw'n dweud. Dewch nôl at y stori. Roedd ei tristwch i'w weld ar ei wynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw, yn dweud mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth gyfynnodd? O beth sydd wedi digwydd I Iesu o Nazareth, medden nhw. Roedd yn broffwyd I Dduw ac yn siaradwr gwych, ac roedd pawb wedi weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid I gael ei ddedfrydu farwolaeth a'i groesoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fi oedd y Meseia oedd yn mynd I ennill ryddid I Israel. Digwyddodd hynny echdoi. Ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle roedd ei gorff wedi cael ei osod. Ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud I bod nhw wedi gweld angylion a bod y reini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni'n mynd at y bedd I edrych, ond roedd popeth yn union fel oedd y gwragedd wedi dweud, ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Fel gyda llawer o storïau lyc, fe adewir i'n dychymyg ni I lenwi'r bylchau. Pwy oedd y ddau yma? Pam I bod nhw wedi gadael Jerusalem os oedden nhw wedi clywed fod Iesu'n fyw? A beth oedd achos y ddadl rhyngddyn nhw? Cos mae un ohonyn nhw'n cael ei enwi, Cleopas. Nawr yn ôl Efengyl Ioan, roedd Mair, gwraig Clopas, sydd ddim yn anhebyg I Cleopas, yn un o'r rai oedd wrth y groes. Felly gallwn ni dybio bod hi a'i gŵr yn agos at Iesu. A nes ymlaen yn y stori hon, ceir awgrym clir fod y ddau deithiwr yn byw yn yr un tŷ yn y maes. Gwrandwch. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud I fod yn mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno, ter di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr, felly aeth I aros gyda nhw. Mi'n credu felly fod hi'n ddigon teg dod i'r casgliad mae gŵr a gwraig oedd y ddau yma, Cleopas neu Clopas a Mair. Os felly roedd Iesu yn mentro yn ymyrryd mewn ffrae rhwng gŵr a gwraig. Pam maen nhw wedi gadael Jerusalem? Wel, ni'n gwybod bod pan dorodd y stori bod rai wedi gweld Iesu'n fyw, fe ath y disgyblion I guddio achos I bod nhw'n ofni beth allai ddigwydd iddyn nhw. Tebyg felly fod y ddau yma hefyd wedi penderfynu mae'r peth gorau I wneud oedd diflannu o Jerusalem a mynd adre. Ac eto, mae'n edrych fel I bod nhw'n ansicr o'i penderfyniad. Ai dyna sail y ddadl? P'un e ddylen nhw fod wedi gadael Jerusalem a'i peidio? Ond wrth gwrs, nid pwy oedd y ddau, na pam roedden nhw wedi gadael, na ble roedden nhw'n mynd mewn gwirionedd yw prif bwynt y stori. Stori yw hon am y ffordd y mae cwrdd â Iesu yn newid pobl. Y ffordd mae e'n gallu trawsffurfio bywyd. Y modd y mae Iesu'n cyffwrdd â phobl sy'n teimlo'n isel, neu yn wan, neu wedi brifo, ac yn eu llenwi nhw ac egni a brwdfrydedd newydd. Dewch nôl at y ddau deithiwr. Un o'r pethau mae Luc yn dangos I ni wrth adrodd y stori yw cyflwr meddyliol y ddau. Mae'n amlwg fod yna deimladau dwfn iawn yn corddi ynddyn nhw. Oedd siŵr o fod wedi cyfrannu at y dadlau rhyngddyn nhw. Beth oedd y teimladau yma felly? Wel, o'n nhw'n ddigalon am un peth. Roedd y tristwch I weld ar ei wynebau, meddwl Luc, oedd e'n amlwg. Roedden nhw wedi colli gobaith wedyn. Roedden ni wedi gobeithio mai ef oedd y Meseia oedd yn mynd I ennill ryddid I Israel. Ddigwyddodd hynny echdoi. Hynny yw, gath na ddim byd o'n gobeithio ni. Ac hefyd wrth gwrs o'n nhw'n siomedig. Gwragedd wedi mynd at y bedd yn dweud bod nhw wedi gweld angylion a bod y reini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw, ond pan oedd y disgyblion yno, welon nhw ddim Iesu o gwbl. O'n nhw wedi cael siom. Heb sôn am yr ofn.
Pam gadael Jerusalem ar gymaint y frys, ond i bai bod nhw'n ofni am ei bywydau. Nawr, i ni'n sôn am rai o emosiynau cryfaf a natur ddynol. Teimladau sydd mor aml yn corddi yno ni gan wneud i ni deimlo bod ni ddim yn gallu gwneud dim. Am y sefyllfa rydyn ni ynddo fe, bod ni'n teimlo'n rwystredig, a'r cyfan wedyn yn arwain at teimladau o ddicter, o feio eraill, ac o eisiau taro nôl. Mae hyn yn wir, nid jyst ar lefel bersonol fel y gwelwn ni yma, ond hefyd ar lefel cenedlaethol a byd eang. Dewch nôl at y stori. Dych chi mor ddwl, meddai Iesu wrth y ddau oedd yn cerdded gyda nhw? Pam dych chi'n ei chael i mor anodd i gredu'r cwbl ddwedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddau fel hyn, cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan oedden nhw bron â chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod yn mynd yn ei flaen, ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Lle di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mai Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan, wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Wedi cyrraedd y maes, mae'r ddau o'r diwedd yn sylweddoli pwy oedd y dieithrin yma. Maen nhw'n adnabod Iesu. Rhywbeth sy'n digwydd yn y weithred syml o dorri bara, ac mae'n siŵr bod Luc am i'w ddarllenwyr feddwl am ystyr y cymun fan hyn. Ond y peth pwysig yw bod y digwyddiad yma yn gwneud i'r ddau anghofio eu teimladau o anobaith, o ddigalondid, o siom ac ofn. Mae'r cwrdd yma gyda Iesu yn mynd at wraidd i hangen nhw. Yn wir, mae'r profiad yn ei traws newid nhw gan roi brwdfrydedd ac egni newydd iddyn nhw. Achos dyw'r stori ddim yn gorffen wrth y bwrdd yn y maes, gwrandwch ar Luc. Ymhen dim o amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Seimon Pedr wedi weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith, a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth dorri'r bara. Ymhen dim o amser oedden nhw ar y ffordd yn ôl i Jerusalem medden ni. Mae'r emosiynau cryf, diflas, negyddol oedd mor amlwg ynddyn nhw ar y ffordd i'r maes, nawr wedi diflannu. Ac yn llawn hyder a gobaith, maen nhw'n mynd yn ôl yn syth i Jerusalem. A does dim angytuno'r tro yma, ond nid oedden ni'n teimlo rhyw wefr, medden nhw, fel petai'n calonnau ni ar dan. Ac maen nhw'n rannu profiad gyffredin gyda'r ysgyblion eraill wedi cyrraedd nôl i Jerusalem. Ie, tristwch, anobaith, siom, ofn. Dyma deimladau i ni gyd yn ymwybodol ohonynt yn bywydau. Yn sicr i ni'n ymwybodol iawn ohonyn nhw, yr adeg arbennig yma yn hanes. Maen nhw'n dolirio, maen nhw'n gallu ynllethu ni. Y teimla bod ni'n ffili gwneud unrhyw beth i newid y sefyllfa, y teimla dyma o rwystredigaeth. Mae'n siŵr bod rhain teimlo'n ddig am yr hyn sy'n digwydd ac yn chwilio am bobl i feio. Ac rydyn ni'n gwybod hefyd fel mae'r cyfan yn corddi ac yn arwain at ddicter a gwrthdaro. Nid yw neges stori y maes yn addon cadw ni rhag y teimladau hyn. Yr hyn a ddewir yw bod cyfarfod gyda Iesu yn gallu bod yn fodd i'n helpu i ddelio â theimladau felly, a chael yn trawsffurfio ganddo wrth iddo roi egni newydd, brwdfrydedd newydd a bywyd newydd i ni gario ymlaen. Ond sut mae gwneud hynny, medden ni? Wel, mae'r stori yn awgrymu sawl ffordd yn diwe. Fel y ddau yn stori y maes, gallwn ni gwrdd â Iesu wrth addoli. Sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth dorri'r bara, medde Luc.
Mae pob gweithred o addoliad yn gyfle i ni adnewyddu ein perthynas gyda Iesu. Fe ddwedodd wrth ei ddisgyblion, lle bynnag a phryd bynnag y bydd pobl yn dod at ei gilydd yn ei enw fe, mae e'n bresennol. Ac yn y presenoldeb yna, fe gawn yn trawsffurfio a'n ysbrydoli. Hefyd wrth gwrs gellir cwrdd â Iesu yna trwy'r Beibl. Chi'n gofio'r ddau yn dweud wrth ei gilydd? Roedden ni'n teimlo rhyw wefr, medden nhw, fel beta'n calonnau ni ar dan wrth iddi osbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Wrth droi at y Beibl a'i ddarllen a cheisio deall ei neges, fe allwn ni gwrdd â Iesu a chael yn hunan a'n bywydau wedi ei trawsffurfio gan y profiad. Ac wrth gwrs, mae'n bosibl hefyd wrth fod yn ei gwmni, fel y profodd y ddau ar y ffordd i Emmaus. Nad oedden nhw'n gallu deall y peth ar y pryd, roedden nhw'n teimlo'n well o gael cwmni Iesu ar ei taith. Wrth siarad a sgwrsio gyda fe deimlo nhw rhyw wefr. Ond dyna pam o'n nhw mor awyddus iddo fe aros pan gyrraeddo nhw Emmaus. A dyna'r gwir o hyd wrth gwrs, mewn myfyrdod a gweddi, wrth geisio'r munudau tawel a llonydd sydd mor brin fel arfer mewn bywyd, gallwn gwrdd â Iesu a chael ein trawsffurfio. Cael yn trawsffurfio ein hunain, ond ydy ddim yn gorffen fanna, oherwydd rhan bwysig o'r broses yw yn bod ni'n dod yn gyfryngau i helpu trawsffurfio bywyd a sefyllfa pobl eraill. Cael yn trawsffurfio yr ydym ni fel gallwn ni fynd i'r afel a'r tristwch, a'r anobaith, a'r siom, a'r ofnau sy'n poeni eraill. Ac yn y pen draw, wrth gwrs, helpu i drawsffurfio ein byd. Ac yn sicr, fe fydd angen gwneud hynny wrth i ni ddod dros yr argyfwng presennol. Gadewch i ni weddio. Arglwydd Iesu, ti yw cychwyn yn siwrne. Ti yw'r ffordd a gerddwn. Ti yw ein cwmni ar ein taith. A thi yw nod ein pererindod. Arglwydd, arwain a chyfeiria ni. Gosod ein traed ar lwybr ffydd ac i fuddod. Trawsffurfia ac ysbrydola ni ar ein taith o ddydd i ddydd. Ac wna ni'n gyfryngau i wyluso teithiau ein gilydd gan arwain y byd i gerdded ar hyd ffordd Iesu. Diolch i chi am eich cwmni, a diolch i Richard ac i Hywel am yr oedfawan dros yr wythnosau diwetha. Gobeithio cawn ni weld yn gilydd cyn bo hir, nôl yn y capel. Tan hynny, cadwch yn iach ac yn saff. Ac i fe ollwngwn ni'n gilydd gyda'r fendydd. Bydde di'n traed gerdded ffordd yr arglwydd. Bydde di'n dwylo wneud gwaith yr arglwydd. Bydde di'n genau lefaru gair yr arglwydd. Bydde di'n bywyd adlewyrchu cariad yr arglwydd. A bydded hedd yr arglwydd gyda ni yn nawr ac am byth. Amen.